There is an operative imene kupanga run an online TV akumaicha kuti Bakili Muluzi TV. Ngati unduna tagwamo kugwiritsa ntchito ma agencies amene nawo kuti tisake anthu amene akupanga zimenezo chifukwa chakuti zimene amayankhula pamenepo zimapanga hurt anthu ena. Amenewo ndithu anali mawu awolemekezeka nduna yathu ofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu amene amanena kuti boma likufuna ndithu litampeza munthu amene amayendetsa channel cha Bakili Muluzi TV kuti akambirane naye zinthu ziwiri zitatu zokhudza mmene amayendetsera channel chakechi. Nde pa social media apa anthu ambiri akhala kulankhula pa nkhani imeneyi, koma makamaka kunapezeka kuti anthu ena ake amaponyedwa miyala kuti ndi amene ndithu atumidwa ndi boma limeneli kuti likamusake munthu ameneyu mu dziko la South Africa. Ndipo zithunzi zinapezeka kuti zayamba kufalitsidwa pa intaneti kuti Mike Chitenje akukhudzidwa kuti ndi mmodzi amene ndithu atumidwa ndi boma kuti akapite akasake munthu ameneyu ku South Africa. Nde ambiri timadziwa kuti Mike Chitenje pa nkhani za ndalezi iwowa ndithu ndi membala wa chipani chije cha Democratic Progressive Party DPP chimene patakali pano chili kunja kwa boma ndipo chikutsutsa boma. Nde timadzifunsa kuti kodi tsono Mike Chitenje munthu amene ali kutsutsa boma atumidwa bwanji ndi boma kuti likasake munthu amene ndithu bomalo pali kusamvana naye. Ndiye zimenezo ndi za pa social media koma ambiri analankhula. Ndiye pano tsopano pa Nyasa Voice Box takumanizana ndi audio imene ndithu Mike Chitenje akufuna kudziwombola pa nkhani yonseyi, ndipo iwo akutsutsa kuti iyayi awawa ndi mapropaganda chabe. Iwowo ngati munthu amene ali ku opposition sizingatheke kuti boma liwatume kukasakaso munthu wina wake amene bomalo linaye chifukwa nkhani imeneyo isawakhudze. Zimenezo ndi zapakati pa Bakili Muluzi TV ndi boma la Tosa Alliance. Iwowo amapanga business yawo ndipo ali ndi ndalama zawo. Iwowo ndithu sangakhale kalikiliki kumakapempha kuboma kuti awapatse ntchito yosaka munthu kuti apeze ndalama. Iwowo ndithu ndi membala wa DPP komanso ali ndi ndalama zawo zimene amapanga tsiku ndi tsiku. Ndite ndikhale modzi kuti timve kuti Mike Chitenje akuti bwanji pa nkhani imene. Amene simadza Mike Chitenje ena amangotchula kuti Bangwe 1. Ndite ndikhale modzi kuti timve kuti Bangwe 1 akuti chani pano pa Nyasa Voice Box. Achimwene anga antopwa izizi zisakupwetekeseni mutu wani ine nakhaliti wa MCP aliyesa amaziwa kuti ine ndi wa DPP komanso chachiwiri iweyo ndani ineyo amene anganditume ineyo m'Malawi muno. Iweyo amene umamuona m'Malawi muno ali ndi ndalama amene anganditume ineyo ndi ndani? Umbawitu si zinthu achimwene anga. Munthu amazuka amagona usiku kulota atalembera mamawa amazuka atasauka. Amamulotera nzache atamwalira mamawa amamuona nzache ali ndi moyo. Ine nini ndalama zanga yomaziwa za straight iso ani ndalama nnapanga kalekale komanso muziziwa anthu aziziwa kuti ndili ndi mbeza. Mama akukaja ndimakhala ndikupeza ndalama every day. Nde munthu osamapikisana naye ayi simungalimbane naye fuka iye amati akaganiza chinthu amachichita pumpu. Amatha kupezeka zoti usiku walota akudya mtawuni mamawa amazuka ndi njala. Nde munthu amene ndi achimwene angaza munthu wina alese musadandaule. Komanso china chimene mungafunse anthu oti ngafunse anthu ndichoti ineyo ndikhala nazo busy chani ndizitani nazo. Ineyo wa DPP ndi ndasanduka litukhala wa MCP. Ndani ine yanga nditume ineyo wa MCP? Ndani? Olo kuli ndani anthu a MCP ondife amene ali ndi ndalama ndani? Akudya ndalama ndani? Olo alipo wa MCP amene ife tinganjenjemere kapena umati bwana olo alipo amene timamuona ife. Ndi zinthu zimenezozo mungosiya aone mapropaganda opanda ntchito basi. Munthu akhawata alibe china chilichonse amakhawata kulimbana ndi munthu amene ali ndi ndalama. Iweyo mamawa kuzuka kuyenda beya ulibe sapato wopanda sapato akunena pamene iweyo madrawers ako osazaza ndi sapato. Oyi antopa achakuyenda basi abangwana achakuyenda beya wanimva pamene iweyo kungoyenda kuongola mapazi. Ndi zimenezozo osamachedwa nazo osamalimbana ndi munthu woti olo chibadwire olo 100 million 200 million sakuiziwa amangoona figi. Tizichedwa ndi anthu achati. Zimenezo zisiyena mwene osataya nthawi ni munthu opanda china chilichonse amakhala opanda china chilichonse amalemera ndi maboza basi ndi nsanje. Ndiye wansanje ndi wansanje. Ndiponso ayiza
ineyo wa DPP ndasanduka lidi wa MCP komanso ineyo wa opposition ndeti zikalimbanaso nda opposition anzanga ndoti mutu wanga kugwira ineyo nokha muchita kuziwa zonna kuti Bingu ananena straight kuti siyani nsanja Malawi komanso kuchoka pamene popita muntharika ananena kuti zili ndinu kupita kusogolo kapena kubwerera mbuyo anthu anasankha okha kubwerera mbuyo lero zikuwavuta asalimbane ndi anthu amene zinthu zathu zikuyenda kuchoka pamenepo anthu aja anayankhula zambiri asauka amangidwa boma likasintha boma linasintha akuvutika ndiwo ife tili ndi ndalamatu adikirire kuti tamenyereso nkhondo kuti aloweso mboma fuka bomali lagwa kale ili nde asamayankhule zinthu zopusa amene oni mapropaganda osakhala kumaonongerana mbiri ya ineyo ningachoke ku Malawi ndi banja langa kumabwera ku South Africa kunoko ndikumaza nsaka munthu osakayonso wosusa nzathuso tonse tikufuna chinthu chimodzi ndeti zikalimbana naye nde kuti pali nzeru mapropaganda amene anthu akumva kupweteka anasintha boma ankaona ngati kuti zinthu zayendera lero asauka 4000 ankafuna kumagula fetereza lero akugula shuga adikire amenyere nkhondo kuti abwerereso mboma apezeso mtendere umene ananena uchi avomereze kuti analavula chingamo chifukwa cha mteza ulawa panopa athandiza osakhala zinthu zoyankhula zopusa zotani ife tizikansaka munthu tizinsaka munthu kuti wachani tindi ndalama zathu zambirimbiri andi tindi mbeza deire mama wako kaja mmanja mumadusa ndalama nde akulimbana ni munthu oti deire mama wako kaja mmanja mumadusa ndalama ndanga mapange pulani yoyang'ana munthu